Wow, lihat teman-teman. Widih, ada benda-benda yang berlumpur. Wah, sangat kotor berlumpur. Oke teman-teman, kita kumpulin semuanya ya. Nanti kita bersihkan. Wadidaw, di sini sudah ada tempatnya. Wih, benda apa ini? Bulat sekali. Wadidaw, sangat kotor berlumpur. Wah, hewan sepertinya. Widis, yang ini beroda 2. Wah, benda apa ini ya? Nah, yang ini siapa? Ada tangannya. Wih, gokil sih. Nah, satu lagi. Lihat teman-teman, semua benda berlumpur sudah kita kumpulkan. Saatnya kita bersihkan. Let's go. Wadidaw, lihat teman-teman, air bersihnya sudah ada ini. Nah, sekarang kita bersihkan. Wih, school bus. Wait, come on, hold on a second, hold on. Mobil hantar jemput anak sekolah. Wah, senjata apa ini ya? Sudah bersih, palutor. Gokil sih. Wadidaw, yang ini kereta api lokomotif. Nice. Wah, sangat kotor berlumpur. Wih, motor GP. Motor balap teman-teman. Keren ya. Wah, hewan sepertinya. Wadidaw, seekor harimau. Izinkan untuk bermain. Iya, alright. Ayo. Nah, Mau. tapi dari tahap seperti itu. Wah, sangat mengerikan. Nah, selanjutnya kita bersihkan yang ini. Wadidaw, ternyata mobil F1. Mobil balap. Gokil sih. Selanjutnya yang ini. Wih, kereta api Thomas. Warna favorit Thomas ya, suka biru. Beautiful. Wah, yang ini ada giginya. Wadidaw, ternyata kepala T-Rex. Hewan zaman purba. Wah, sangat mengerikan. Wah, siapa ini? Ada tangannya. Wih, Bapak Hul. Mantap. Wah, sangat kotor berlumpur. Wih, truk kontainer. Mobil penghantar barang. Wah, benda apa ini ya? Unik sekali. Wadidaw, ternyata sitiran mobil. Sitiran mobil mainan.
Nice. Wah, benda apa ini ya? Sangat berlumpur. Wadidaw, ternyata mainan tembak-tembakan. Tiu, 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 tiu. Tiu. Gokil sih. Nah, selanjutnya kita bersihkan yang ini ya teman-teman. Wah, panjang sekali. Wih, kereta api cepat. Wah, cepat sekali. Mantap. Nah, satu lagi. Wih, truk molen. Mobil pengangkut semen. Keren. Nah, semua mainannya sudah kita bersihkan. Jangan lupa like, subscribe ya. Bye-bye. See you.